Shalom. Horas madhita saluhutna nadi bagas joron itu hatta suak songonima nang jemaat ni huriata nadi bagas jabutabe namang ihuton acara kebaktianon. Tapasonang marohado pikirata tapuji matuhata marhite ede nomor 570 sada sahatu tolu.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, yang ko poda na diau dang au na punasa, poda ni na marsuruau doi. Molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amay, boto on nido taringo tupodai, manang na siya debatai, manang na huhataho ni siyan roha-rohaku sa diri. Songon na nidok ni surati, akka batang aik na mangulo do mabaur siyan pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saliling nililing na doasi ni roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami siyan na saylaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala naong sahat tu kami barita na uli na siyan anakmu Tuhan Yesus Kristus na Pangulo kami. Maulihate hudok kami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di leon ho hatam na badiyay. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot hapor siyaon nami, jala tarparangihon kami parangi na badiya. Saya jari jala pai baru marohan nami, asalam ias kami rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, patik parjulu sahat ro di patik pasapuluhon. Patik parjulu, audo Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalana, ay hona uhum na dosugut akan na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni ari para diana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo di nasa dari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay di naunom ari do dito padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina.
dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahinido ubaina di pasu-pasu di bata Jehuba ari parediananai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mo do natorasmu asa mertua ho jala lering mangolo di tano na nilehon ni Jehuba de Batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unako mangalakop. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiyahon unang ho olo makatidakon hata nasututu maraloho dongan mujolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan di roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan di roham dongan saripen ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taring otu patik nasa pului, odo, audo Jehuba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na suguro hadiau. Alai asidor haku di akan na beribu-ribu, aka namar holong ni roha diau, naso mangalao si patiki. Atong rak magidugugo mahita taringo to patik nai. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargugo naso hatu dosan sitopa nasa na adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, aka nahuula hami, marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai, dang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alai natarsol-sol bagi hami nuaeng ala ni asima roham di hami ale debatan nami, pardengga basa jala para siroha ho alania anak haholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saisesa madosa nami saluhuna jala suruh mato dim to di porbadia tu rohan nami be,
asa tarbahen kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat kami tuhangoluan no saura sudah na pinar bagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo Tuhan sesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalaw sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotuau ay au dosi paluaho. Hasang hapon madidebata na digijang. Hatan ni dibatan nagabi epistel di parminggota di bagasan sadarion imana tersurat di Lukas 20 sada mamuka sian ayat pitu sahat rodi 10 sia tajahama dohot responsoria. Lukas 20 sada mamuka sian ayat pitu sahat tu 10 sia. Jadi di sukun nasida maibana ninama adigan mamasai guru jala dia mata dana pabualau songgo mai alai nina ibana jaga maham sotung lilu hamu ailandu narosogot manulu guar akan nando audo nunga dapat dikinai unang mai honam nasida. Alai molo dibege hamu barita ni aka hamu suon dohot haguturon udang mahamu tarsonggot ay dang tarbahen so songgopi jumolo alai dang dope manigor dapot ajal nai. Aus tiduk mati nasida nangin hidup sogot langsung marolong bangsa harajau marolongan harajau. Masama lalu akan nabulun aka sahid bala marluat-luat nang haleo natarida manang aka panonggoti rodi tada balga sian langit. Takupon jalan lena sida dohamu pasahat na dohamu to apa perguruan dohot uruna gabe to gihonna hamu jojoli raja dohot panguhum humok warwarku. Lausima gabe dalam muna maka tidak konau. Ai au mangaleho tuhamu suara dohot habisuhon naso bolas alon nang alusan ni aka musumuna.
Hosoman nisalhu jolma dohamu ala guarhu. Apa nobo sada kebuksian ulumuna. Marhite-hite benget ni roha do malua hosamuna disima sahatna martua do na tumangihon hata ni bata jala na peopsa. Amen. Taha tidak ko maha porsiao tai songon nahina tidak ko nidong ata saha porsiao di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargo ko naso atu dosan nato mopalangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubon si Maria nagabi-gabi siya to ni perbadia andoran sobubuhan ido tuhata natumau na berni di panghum ni silatus namati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban toro dong ditanong na mulak mangholo di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamu dari bata Jehovah amanai pargogo naso tu desani di sima ibana pa memulak sogo tu tanon mauhumi hala na mangholdo namade au porsian dito no perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia do desa ni dosa do dihatai nama do mulak manghulso daging hala na umate do diang uluan na surasuda. Amen.
Tabigema titing masa di huriata di bagasa semingguan, Minggu tanggal 10 November 2022. Bagian na parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu pa 20-hon dung trinitatis doho tema na Roma arini Tuhani. Bagian na paduahon dakdana na sorang. Na di hari Rabu tanggal sia November 2022 di basa-basa hotu hatta dakdana buru di keluarga ni amata Rano Karno Sagala inata poibe sidiwati boru butar-butar ruas ni huriata nir 1165 sian uik Kapernaum hipasdo danaki nang natorasna bagian napatuluhon nanaing merbagas titing perjulu naing majalo pasu-pasu parbuga semua Duhan Samuel Sigalingging anak niamata Sabar Arnold Muson Sigalingging tubuni inata Roida Maharani Borusiahan ruas ni HKBP Depok Sada Dohot Orana Triwahyuni Daniela ruas ni HKBP Depok Sada Boru Niawata MC Majuntak tubuni inata te boru Tambunan pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 26 November 2022 di HKBP Depok Sada. Bagian napapaton ruas perguru. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 November 2022 gabe ruas perguru di HKBP Depok Sadama keluarga ni amata Antonio Sihotang inata Merlida Borusitijak inganan nasida Kalista Regensi Blok Asia Jalan Nangka Pancoran Mas Depok Wik Sapulsada Manang Jeriko bagian napalimahon ruas nataba Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 November 2022 gabe ruas di HKBP Depok Sadama keluarga ni amata Rizky Reagen Julius Simorakir inata Teresa Margaret Boru Sirait inganan nasida Perum Telaga Golf Cluster Britain Blok Gesada nomor 12 Sawangan Nir 1120 Jeriko Nasida Ro Sian GMI Maria Sunggal. Bagian napaonopon pertukaran mimbar HKBP Distrik 20 de Boskap. Di hari sadarion Minggu tanggal 10 November 2022 di Patu Pado pertukaran mimbar di HKBP Distrik 20 di Boskap napasahaton berita nauli di permingguata ima pukul pitu amata pendeta Rahmat Lumban Tubing STH Padita Sian HKBP Depok Timur. Paduahon pukul 10 inata pendeta Rita Lori Siaturi MTH Padita Sian HKBP Paulus Sukatani Depok. Pukul 10 pendeta Dr. Tiapul Hutahayan Padita Sian HKBP Cibinong. Pos pelayanan Arko pendeta John Ferdinand Sihombing STH Padita Sian HKBP Sentul City. Pendeta Jackson Sirait STH di HKBP Cibinong di permingguan pukul 7. Pendeta Bornok Sihombing STH di HKBP Parung Panjang di permingguan pukul 10 sada. Pendeta Juliana Jai STH di HKBP Bakom Cilengsi permingguan pukul 10. Pendeta Paulus Simamora STH di HKBP Perum Tolu
Parung Panjang pukul 10.30. Dung 10 jamita papungu pelea dohita manupahi pakubasio di HKBP Distrik 20 de Boskap marhite amplop naong disagihon. Bagian papituhon penutupan pertanyaan WIK tahun 2022 di hari Kamis tanggal 10 November 2022 pukul 10.30 Pato paun ni huria tado ibadah penutupan pertanyaan WIK dohot malam mementumori laho manomu-nomu minggu ujung tahun perhuriaun maringanan di gereja. Bagian pawaluhon konven Pangula Nagotiki di hari Senin tanggal 10 November 2022 Pato paun nado konven Pangula Nagotiki di HKBP Distrik 20 de Boskap maringanan di HKBP Depok 2. Bagian pasiahon jadwal perayaan Natal HKBP Depok Sada. Parturene jadwal perayaan Natal HKBP Depok Sada, boima taida di warta cetak manang warta digital na pinarade ni huriata marhite uya grup WIK pertanyaan tabi. Bagian napasapuluhan, pelehan manang iuran bulanan. Huria ni tuhatta perhalado HKBP Depok Sada, pasahaton mauliate tuganup ruas ni huriata, naung pasahaton pelehan manang iuran bulanan na. Di pasu-pasu tuhatta ma peleani nang ruas na pasahaton. Rikot naing pawotohon nami, ia bilangan ni ruasta, napasahaton sahat tu bulan Oktober 2022 songon naboy taida di warta minggu tanggal 6 November nasalpu ia godang ni ruas napasahaton peleam manang yuran bulanan hurang lobi sia 30% sian sadok ruas ni huriata marhition husosoy hami tusude ruas ni huriata laho pasahaton pelean manangyuran bulanan, laho mangurupi akan narikot si patupaon di pakubasion ni huriata. Taingok mahatani tuhatta nama dok, ganup ma nyojar ni rohana, unang ma sian muruk manang sian naso terjua, ay di haholongi debatado nalas roha mangalehon, tersurat di 2 Korintusia ayat 7. Bagian nasab plusadahon Dewan Marturia seksi sending. Seksi sending ni huriata naong patupahon kegiatan ayo baca Alkitab sian padan Narobi. Mamuka bulan Februari 1 November 2022. Ni dohotan ni 155 halak ruas ni HKBP Depok Sada. Jala penutupan kegiatan ini patupon nama lomba ayo baca Alkitab dohok berpacu dalam buku ede di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 mamuka jam sia sahatu nasidung. Bagian napa 12 hon titing nasujinahahon dohot berita parhepenghon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite-hite wa wik tabe. Songonima titing masa di huriatna di bagasan minggon, saya di pasu-pasu tuhat tamay tahu sangap di guarna.
damai di debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangarajai ate-ate dohok pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Aka amang inang ada orang sohu pasahat tami barita nauli di tonga-tongata di mingguta sadarion dengkadora batadahonon nami diri nami tuhita saluhuna. Nah tapi nunga adong nian manang piga-piga nang manadahami tarumobi di Uek Philadelphia maceuli ede nasida nakaning sungon nadibuan di batuan wagicang mabigay ede hudok pe Uek Philadelphia ala piga hali rupane hami di undang huriat tahun lau marhubas di pertangyangan ni Ueki do aka amang inang di distrik torop donian naung hiapa jumpa do tami alai maceuli do molo hupatadaho kami diri nami tuhita sudi songon nani do ni hata Indonesia karena kenal maka sayang lah marasing gue na mudar di halak batak sem mudar di sudena di Portibion molo mudar di sudena di Portibion mengalir do alai molo mudar di halak batak makuling do terarong kon aka mudar na makuling molo hupatadaho kami diri nami ya apa ditarin taluri Borussia Turi hok dope Borussia Turi jala di sodo amang marga si manulang na mga alapami dainang Borussia Hobing si matokku Borussia Mamora angko amang do bapakku ngata boto bete margana jala nunga di basa-basa Tuhan opak danak dua boru dua bawa siakangan nunga kuliah tingkat akhir nuaing di IPDN. Si nomor 2 tingkat 2 di USU Medan. Nomor 3 SMA dohok nomor 4 SMP. Ima sawati pertadas kami jalan marhubas kami di HKBP Resok Paulus Depok Sukatani. Jadi tadadu pertani kami. Jadi jonok tu sukatani adong do kolam-kolam bisi boy do isi lau mersuan manua dekke do rupani dan manua neme. Songoni ma persinada siak kami kamanginang hatan ide bata barita nauli di mingguta sadarion imana tersurat di Meliaki tolu ayat 10 sia rodi ayat 24 songonom madidok disi. Ai ida ma naroma ari namar sigorgor songon pamurunan jadi do sendurame sudi halak najukat do halak siulahon hajahaton gawe marsije bermana sida bahenon ni ari naro sugut ninna zahuba zebot dangadong tadi konon na dinasida nang urat nang rating alai wicar ma anggo dihamu akan nama kabiari guarhu mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni habongna gaberuar mahamu jala pani hal ni halon songon anak ni lubu akan aruar sian bara jadi dege-dege muna mahalak perjahat aidoson sirabun nasida sogot ditoru ni palak ni pat muna diari si bahenokku ninna jahuba zebot saya paingot-ingot tamu mapati ni si Musa na posokki. Nah upatol hastu ibana uju di Horeb tu sadok Israel. Akapatik do uhum. Idama. Surok kumatuhamu panurirang Elias. Patujolo ni haroro ni ari ni Jahoba na bulon. Jalan asok kali. Asa ibana paulak rohani ama-ama tu akka anakna. Jala rohani akka danak tu amana sida. Asa unang roau makonahod uhum hamagoan tu tanoon di sido sahakna. Topik ni mingguta akan manginang didok di bahasa Indonesia hari Tuhan akan tiba. Naroma ari ni Tuhani. Hamunak kana hinaholongan ni Tuhan Yesus. Rak mangulu do na porsea dohok na soporsea di Portibion. Rap dilehot Tuhan hido. Las nyari nang udan pe. Dilehon arian dohok borngin.
diloas ra mangula aka siulonna siganopari. Jala molo tapai hutihu sipata di pardalanan ninguluon, sipata sahira dumengga dungulu ni akana soporsiai, sipata sahira humebat donasida, sipata sahira nagumogo, jala sipata sahira lebih sukses, sianaka na porsea na mabiyar mida Tuhani. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu si songoni boy do tarujur roha. Boy do tarujun aka na mabiyar mida Tuhani gabi mangapian. Sudita da Tuhani ati alay boy songoni sonang nguluna. Songoni marupani pangapian ni. Alay hamunak kana hinaholongan ni Tuhan Yesus. Molo pe masa songoni taida di pardalanan ni ngulu di Portibion. Takas do di barita nauli. Di bibeltai. Nunga di analogikan Tuhan Yesus. Ngulu niya kana porsei doho naso porsei. Songon eme doho si mareme eme. Padi dengan ilalang. Alay na umuliam kamang inangon di Batudos di bahasa Batakido. Eme doho si mareme eme. Moladok kita kamang inang ng sabona pasugi di son na hiado pe mangula di bona pasugit. Macay takas do tu bayangatan waing songo dia do parasingan ni eme doho si mareme eme. Bagaimana perbedaan padi dengan molo bahasa Indonesia naking di ilalang tetapi lebih bagus itu si mareme eme. Kita lihat itu tumbuh di dalam satu wadah yaitu lahan pertanian itu. Tetapi pertumbuhannya sangat berbeda walaupun mirip sekali. Dan ya kamanginang namanya da eme do si mareme eme tahe. Mungkin akan aposo maul dia tu sida-sida nalai konido di barita naulion. Alay unang arong akan tua-tua mado atedak ko tu si benangin na. Hape dung niteliti di dia tu budoh luak na. Lahir di Dolok Sanggul. Lahir di Balige. Eme do si mareme takas doi tarida sian awal sepertinya sangat-sangat mirip. Tetapi terus terlihat itu ada perbedaan. Molo eme sehira namar kunik-kunik do bulung ni. Alay molo si mareme eme sangat hijau, bagus, cantik. Dan batangnya juga akan lebih besar. Akan lebih besar batangnya. Kemudian akarnya itu kalau diteliti lebih besar dan lebih panjang ke dalam. Dan bahkan setelah mereka tinggi akan nyata jelas si mareme eme jauh lebih tinggi daripada eme. Tetapi di akhirnya akan jelas mana ini eme, mana si mareme eme. Songoni mapardalanan ni ngulu ni jolma di Portibion. Sahera na samod dudang tarida dia do na porsei do na so porsei dimulanay alay dimulana duduk tete. Jala sa songon na mangibu-bu gaudenggan ngulu ni na so porsei. Seperti si mareme eme tadi batangnya bagus, akarnya lebih hebat, lebih tinggi lagi. Daunnya lebih hijau, lebih bagus kelihatannya. Alay hamunak kana hinaholongan macetak kasdo di dok. Di ujung na patar masa luhukna. Ay di ujung na ima di ari ni Tuhani patar masudi. Sirangon ma na porsei doho naso porsea. Ia akan na porsei masuk maibana Tuhan uluan na sa leleng ni leleng na. Ia akan na so porsei ima tuuhum doho hamagoan na sa leleng na. Di hari ini Tuhani hola dua do godang naninna. Ima naking upah doho uhum.
hadiah bagi pemenang. Nama kamu nakon hapor siaon na saha tu ari ni Tuhani. Doho uhum tuaka na sopor siai. Ino maceta waka manginang edeta nomor 250 sadai. Namo nangido na mangaton baru bue ni hau hangoluani. Hola dua dogo danga di hari ni Tuhani di dok. Ima uba tuakana persea jala uhum tuakana so persea. Dia ma uhumia ka amanginang macai takas do di dok diturpuk tadi tikion. Gabe marsi gorgor manasida songo pamurunan doson durame manasida. Akana juga dok siulahon hajahatani. Marsi jibur hangus habis. Ibarat yang terbakar itu benar-benar si jago merah itu melahap sehingga dia hangus dan terbakar. Jala di dok dangadong na tading nang uratna nang ratingna sude ikon malekse. Molo di patudos dangadong na tading nang uratna nang ratingna dia kaparjahat itu. Dakolat tu diri nasa diri uhum ni Tuhani bahkan kepada keturunannya. Uratna keturunanna. Sahat rodia karatingna. Tidak ada yang bisa selamatkan. Songon hatan itu hatate na didokna bahwa uhum ni Tuhani rodi suduk batuluhon do rodi suduk pawaton. Alai suang songon itu nang pasu-pasu ni Tuhani. Tuakan na babiar mi deibana. Saha doi rodi suduk batuluhon, rodi suduk papaton. Imana king uhum ni Tuhani itu akan parjahat. Alai di pabua dong base upaniaka si ulahon nadenggan. Nama kabiari de bata akan aporsiai. Tidak bicar ma nasida songom mataniari hati goran. Mardongan hahisaron. Mereka akan terbit bersuka cita. Menunjukkan inilah kami pemenang itu. Nang pesalilingon songon na dihopit. Songon na disiksa, ditindas, diintimidasi. Tetapi sekarang inilah karena hari Tuhan telah datang. Mereka menyatakan dirinya dan penuh dengan kegembiraan. Hisarma partodiona. Bahkan di dok maceuli di son aka amanginang di dok ruar manasida panihal nihalon songon anak ni lobu akana ruar sian bara panihal nihalon bahasa Batak asli artinya berjingkrak-jingkrak bersukacita betul-betul bersukacita keluar dari ketertindasan itu. Keluar dari rasa yang terhimpit selama ini sepanjang perjuangan hidupnya di dunia ini. Dia keluar dan bersuka cita lepas. Semua penderitaannya lepas. Semua ketertindasannya lepas. Dia bersuka cita berjingkrak-jingkrak. Marlas ni roha. Dan bahkan dakolah ni didok. Mereka akan menginjak-injak orang fasik. Sebab orang-orang fasik itu akan menjadi debu di bawah telapak kaki mereka. Sonang nai ate kamanginang. Dingulunya kana porsiai. Sonang nai. Las niroha. Di ujungna. Happy ending. Jalai do sonang ningulu na di portibio na kamanginang. Nau kacik ngolu molo uju di haposo onna, uju di mulana dia berbahagia, dia benar-benar sukses. Tetapi uju di ujung ningoluna di hatu tuana hancur. Dan kita hek kamanginang. Itu no kacik ngolu kamanginang. Tetapi betapa bahagianya hidup ini kalaupun dari awal tidak bisa berbahagia. Walaupun di awal dia menderita. Tetapi di akhir dia akan bersuka cita. Karena hidupnya bisa bertahan dan akan sukses di depan. Di akhir. Bandai dok hata Indonesia berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian.
Adong ko hata ni halak Batak madok haci ni na adong gabi so adong. Didok songonon. Ladi porhot gotani si margala-gala. Haci ngot-ngot nang adongi gabi so ada. Hacit ngot-ngot dakolak kaci idok. Betapa sedihnya benar-benar jadi bergumul dia terus. Dirundung kesedihan itu terus. Jikalau ada dari yang ada akhirnya tidak ada. Imangulu nama cehacit. Alai kata Indonesia lagi biarlah menderita di dunia ini. Tetapi endingnya itu nanti adalah sukacita. Hamun akan hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus akan soporsiai silahon hajahatan ini di patudos masuk sirabun di hari sogot. Bahkan harus diinjak-injak oleh orang yang percaya itu. Lapatan nadi si hamuna kamang inang hinaholongan di Tuhan Yesus. Di hari ni Tuhani patarma hasurungon ni akan porsiai doho naso porsiai. Patarma hasurungan ningulu ni akan mabiyar midade bata doho akan sumabiyar midade bata. Walaupun tadi seperti Eme dan Simareme di awal dia seperti tidak kelihatan samar-samar. Ala yang di ujungna patarma saluhukna. Ala ni hamuna kana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus maceuli maturpukon. Paingotok kita. Bican di lehot Tuhan dope. Nguluon di hita. Bican di lehot Tuhan dope hosa hanguluan. Bican diberikan kepada kita kesempatan untuk menikmati dunia ini. Firman Tuhan benar-benar mengingatkan kita saat ini apa yang akan kita lakukan amang inang. Supaya nanti di endingnya kita semua bersuka cita seperti orang-orang percaya ini. Nah parjulu di dok. Nak pula mangai piak kita. Tuaka parjahati. Tuaka naso porse. Tuaka naso makabiari Tuhan. Nak pula mangai piak kita di sini. Aino nga tabo to naking akhir ni nguluna songod dia. Alaya man ang ulahonot ta. Jamok mahita. Sotong liluhita. Sotong liluhita ala niya kanamasa na di portibyon. Sotong liluhita ala nita ida. Pangibubu ni hadinggaron ni ngulu ni akaparjahati. Gabe tarela hita songon nasida. Tetapi tetaplah berjaga-jaga. Waspadalah. Molo dido akka amang inang berjaga-jaga. Lapatanna membekali diri dengan ajaran yang benar dari firman Tuhan. Sehingga kita tidak gampang diombang-ambingkan oleh dunia ini. Ketika diajak kita untuk berjaga-jaga supaya kita mau membekali diri kita dengan hal-hal yang benar. Membekali diri kita dengan perbuatan-perbuatan yang seturut dengan kehendak Tuhan. Ketika dikatakan berjaga-jaga supaya mau kita mengerjakan keselamatan yang sudah diberikan Tuhan Yesus kepada kita. Nunga sudah kita majalo haluaunete. Barhite diri di Tuhan Yesus Kristus. Nunga dihitai. Alani mari kita bekali diri kita tetap berjalan di jalan keselamatan itu. Asadang pula luja hita say mamereng-mereng ngulu niya kana sopersei. Akana sumagkabiari Tuhani. Udah pula mga piyak kita naking disi. Tetapi berjaga-jagalah, bekalilah terus hidupmu. Hidup di dalam firman Tuhan, hidup di dalam kebenaran, hidup di dalam jalan keselamatan itu. Ada kata-kata bijak mengatakan seperti ini. Mencari kebenaran kita tidak usah sibuk olah rupani olo waduh ipat ditam marmera ini nak. Olo gak bisa guruhana rupani. Alane ko birongko terus. Hape na salah ro di parsalon. Naneng manutupi ubak kudok mabay maju inang songonoda warnana na birong. Hape di bani bana marupani. Badung say marsalon. Huberang ay basa marmero ngasalan nong ada ngarong gabe batu pertutuhanan nong anal. Urok kumatu nata parsalonon. Inang
Ay wasa sahala naking ate warna ni ubukon niku. Itulah ibu dari tadi bertelepon-telepon. Bah, bahasa no ngati hubungan na martelpon doho ubukon ni naruh aku. Ala ketepatan ketika macak rupani memang bahu pakai tiki makatai doho dongan. Ale gabi au disalahon. Ayah hubungan na martelepon au doho cak ni ubukon nakingin naruh aku. Naneng taro juk dojol masuk ni. Mengalului hasitungan ne bana gabi disalahon. Dongan nadak polai. Lakukanlah kebenaran itu terus. Lakukanlah hasitungan ni. Dang luluan hasalan ni dongan. Lu jahita si habis guguta, habis tikita, habis tenagata. Holalau mengaluli. Tetapi kalau kita bekerja terus melakukan kebenaran itu, biarpun habis waktu kita, biarpun habis tenaga kita, tetapi itulah kebahagiaan kita. Dan kita akan mendapat upah dalam pekerjaan kita. Hamunak kanahina holongan di bagasan Yesus Kristus na baduahon naing taingot. Ahana naing pesan di turpukot tu hita. Totong mahita benget. Songon na didok na di evistel tenaking manahan. Di pardalanan ninguluon. Ay parsatoki na dunguluon na tiyak kamangina. Dangarong nama nontong di son. Parsatokinan. Adong ko radiak kitong atong ata ak kaamang inang ng umur na nuaing digijang ni 75. Ubereng son natorok dorupani di huriat da Depok Sadaw. Hupikir dia kaamang inang ng 75 tahun tu gijang umur na nuaing. Olo do radi do rohamuna. Hatok na yate. Sehera na tuari do pe umur husekian. Sehera na tuari do pe au sekolah kuliah. Sehera na tuari do pe au karejo. Alay nga songonok kape nga baciu. Tokinay tu si haruburan nama. Tangi. Itulah singkatnya hidup ini. Hatok piya do mamulus. Na di Portibion. Molo beikon manao kita ala di hapor siaw tai. Ala ni parsihohotot tadi Kristusi. Tai ngok maparsatokina jalahatop do hita mamulus siya Portibion. Nanaeng si ehat tai mahanguluan na saliling nileleng na sambulo ni di tai. Di sido ugajang nguluta. Basa hapi hita gabi holan na sibuk. Mangyaki na parsatokina non. Gabi lupa si pata. Mangingot. Naikosal po do'y salhu. Naikosahat do'y ita. Tuhanguluan na saliling-gililing na. Mula tayo ngot kamang inang. Satok kidunguluan. Tado ema. Hidup ini adalah kesempatan. Mari pakai hidup ini. Kesempatan untuk melayani Tuhan. Marhubas mahita, makubas narikot di Tuhan. Ulah pula papikir hui tadi Portibio, redut ni Portibio na ita. Ala papikir hui ta sudah Portibio tapi kiri, manang nak kula sudah Portibio. Manang sudah Depok Sadaw tapi kiri gabi pojok ma pikiran no. Itor borak ma berengon salibuni. Tangi bolo gudang si pikiran nak kamanginang, borak do salibun na te borak doon. Dia kana gudang si pikiran na, alo papikir maju hurok. Tuak kana di Portibion, om mana di dokna. Olo may bana, tua sebelum waktunya, jala mate sebelum waktunya. Batua sebelum waktunya may bana. Ayun nga sa ito pojok di pikiran na di Portibion. Manang olo ma. So nanidongan, masa ma opa stres, sakit, stroke. Dungi, selesai, bye-bye dunia ini. Ahabe, gudana molo dung sahat tu si songoni. Ahabe lapatana, perdalanan ningului. Bari amang inang kita maknai hidup yang singkat ini. Hidup ini adalah kesempatan. Naparpudi, unang pola saya tadok be, adi gado mahasay Tuhan. Songon na di evistel tanakeng. So dia mauhumi. Molo di evistel naking nunga macepatar di patorang. Akan amasa na di Portibio jalan nunga. Masai. Taida akan amasa di tanoon. Masa do lalu bulun.
masa do parmusuon antara harajau negara dengan negara, masa do haraparon, masa do sahid, nasohia masa, sahid COVID 10 sadok pertibion. Aledang pola ide dope akhir nanina. Dang riko dihita lau mangetong-etong adigat dui masa Tuhan. Tetapi kita harus bersiap-siap kapanpun dan dimanapun kita akan dipanggil. Dan siapapun diantara kita tidak ada yang tahu kapan kita akan dipanggil. Adong dua haroroni Tuhan. Majo hita. Memanggil kita secara pribadi lah kedatangan Tuhan. Tobalah. Asa gabe marulo pulu mahita. Di haroroni Tuhan ini. Haroroni Tuhan ini bukan lagi yang harus kita takutkan. Tetapi jadi sukacita bagi kita. Ay patarma akan nadinggan na taulay. Patarma akan nauli na tade. Tapatupahi. Dangadong inabuni. Jala patar do tong akan nahurang na tapatupahi. Halani amang inang. Bican dilehot Tuhan hidupe. Tiki parasyanon. Bertobatlah. Datanglah kepada Tuhan. Ulahom mapakobasyon na din kani. Asa hotita. Dihaluaw nang nilehon di Jesus Kristus tu ita. Dinaong mati tarsilang ibana. Di Golgata. Jala manaik tu banwa gijang. Para diinganan. Diho amang inang. Diaw nang dihita sude. Akan aporsia tu Kristus. Tetapi itu bukanlah murahan. Kita harus berjuang dalam perjalanan kita di dunia ini. Kerjakanlah keselamatanmu hingga Tuhan memanggilmu. Sehingga kita semua didapatinya orang-orang yang benar-benar memenangkan perjuangan di dunia ini. Sehingga kita semua bersuka cita. Marulu-pulu bongot tu hasapuran reai. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Dihatam nang hutangyo kami. Paingotok kami. Bahwa di pardalanan ni nguluon. Bodo si pata maul huadupi hami akan namasa. Maul papatarhon hadirion nami songa situko. Alai macetak kas hatam Tuhan di bagasan tikyon. Paingotok kami. Asa totong hami marsihohot. Somuba-uba. Jala setia benget. Lau mangyutoko saha rodi harorom nabalkay asa unang adong siya tonga-tonga nami nadapok surahan alay gabi sudi hami Tuhan makamonakon paraluan nami di portibion jala gabi marulupuluk pami majalo tupal hanguluan nasaliling nililing na naong pinaradem diak kana porsia diho Tuhan ajari hami parguguy hami asa tutong margugu hami, laho manghulahon hatami di pardalanan ni ngulo nami. Pasu-pasu hami Tuhan, pasu-pasu saluhu na ruas ni Huriam HKBP Depok Sada. Na adong di bagas coron waing, nang na di bagas na si DBP, sahay totong parguguy, urupi Tuhan makanguluhon hatami. Asa marulupulup daging ng todi na sida, diha kapardalanan ni ngulo na. Pasu-pasu do akan naniulan ni tangan nasida. Sama parwiho parbuin na gudang. Jala pakyo mo nasida gabi. Saluran berkat. Tuaka na humaliang nasida. Tuhan di bata amanami. Salu aka program di tongan ni Huriamon. Terlumobi di akhir tahun Tuhan. Saya homa nama masu-masu. Mangurupi patauhon sude aka amang inang parhalado. Parhalado na supartohonan do parhalado partohonan gabi sadaro hanasida makubasi akan narikot diaka pelayanan di tonga-tonga ni Huriam HKBP Depok Sada Tuhan di bata amanami homatotog na masu-masu do akan akon nami di tonga ni ingananon diakan namar sikola mulai tingkat TK saha ro di perguruan tinggi saya pasu-pasu Tuhan lebih suka hafistaran sabuy na sida laho menyelesaikan akas parsikolan na doh denggan upani lujan yakan atau rasna jala bahem mana sida Tuhan akan mabiyar midaho nang sohoni Tuhan utangnya ko kami akan tua-tua nang lansia
di tongan huriamon. Tuhan de batama nami pasu-pasum do iding olu nasida di leko umur nagajang. Alan itu tok kami mangido. Seleon hai pasut Tuhan. Semangat do gogo di nasida. Di masa hatu Tuhan nasida. Asa totong margogo jala di bagasan pos di roha. Di panari honomu di ngolu nasida. Asa marhite totong las roha nasida Tuhan. Di sudeak kapardalanan di ngoluna. Tuhan de batama nami. Pasatan mangulu nami tuho. Sahat di homa daging dohot todi nami. Pardosa nagudang dohami Tuhan. Saya sesaluhu aduson nami alani asdok holong neroham. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Di tempat
tatangyakkon ma peliatta. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhu silehon-lehon nadinggan, doh nasau libasa na mauliutus. Upasahat hai masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajon muditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ngisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajomu, sai sauk malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Amang Inang Horas.